Angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivitsorneqaqqikkallassasoq Naalakkersuisunit siunnerfigineqarpoq. Naalakkersuisut siunniussaqarput kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissaq ukiut ataatsimik sivitseqqissasoq. Inuugujoq TV-kkut nutaarsiassiissalluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Avaleraasartuulereqqaarallassaagulli. Aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep tunisassiorfiup piginneqataaffigisimasaata KNT-p avaleraasartoortassinneqarsimanera arlalinnit isornartorsiorneqareersorlu aamma arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissorneqareersorlu kiisami oqaaseqarpoq. Avaleraasartuut 4285 tonsit Krusep piginneqataaffigisimasaanut maajimi pisassiissutigineqarput. Tunisassiorfiup KNT-p avaleraasartoorniuteqanngikkaluarluni 40 millioner koruunit tungaanut isertitsissutigisinnaasai taamaalilluni tunniunneqarput. Naalakkersuisut avaleraasartoortassanik agguaanngitsiarnerani qaammatialuit sioqqullugit Krusep KNT-mut piginneqataasutsini tunisinnaanngisani ernerminut tunniuppai. Avaleraasartoortassanulli qinnuteqartut 49-usut suliarineqalermata aalisarnermut naalakkersuisoq pisassiinissap agguaanneqannginnerani suleqataaniarani tunuarpoq. Taamaalilluni naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen naalakkersuisut allat peqatigalugit pisassiinermi akisussaalerluni. Sulialli ingerlaannaq arlaannaanulluunniit illuatungiliuttunit arlalinnit isornartorsiorneqareersorlu kukkunersiuinermik arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsumik misissuisoqarpoq. Nalunaarusiarlu una sapaatip akunneri marluk matuma siorna saqqummiunneqarluni. Tassani pisassiisoqannginnermi periusigineqartut arlallit isornartorsiorneqarlutik. Nalunaarusiaq una qupperaraanni avaleraasartoortassinneqarusullutik qinnuteqartut 49-usuni avaleraasartuut 400.000 tonsit qinnutigisimagaat atuarneqarsinnaavoq. Imaappoq 85.000 tonsinit amerlanerujussuit qinnutigineqarput. Matumani peqqutaasinnaavoq qinnuteqarnerup nalaani qinnuteqartut ilassutitut najoqqutassat taakkulu qanoq paasineqarsinnaaneri siumut ilisimasimannginnamatigit. Taamaattumik agguaassinerup ingerlaannaq qinnuteqartunut erseqqaarlussimasoq aamma nalunaarusiameerserpoq. Qinnuteqartullu amerlavallaarnerini periusaasartoq makitsineq agguaassinermi atorneqanngilaq. Naalakkersuisoqarfiup taarsiullugu suliffeqarfiit amerlanerpaanik piginnittullit kalaallinillu inuttanik amerlanerpaanik ilinniartitsisinnaasut inassutigimmagit. Qinnuteqaatillu 49-t nalunaarusiaq malillugu sapaatip akunnerisa marluk ingerlanerinnaanni naalakkersuisoqarfimmi sulisut suleruloornerminni suliaraat. Naggataanilu iluatsitsisut piumasaqaatinillu naammassinnittutut taaneqartut 15-it tunineqarput. Matumani KNT aamma pisassinneqarluni. Suliffeqarfilli pisassinneqaraluarluni avaleraasartuumik kiilumik ataatsimilluunniit pisaqarsimanngitsoq maanna paasinarsivoq. Aalisarnermut naalakkersuisoq tamassa. Qujanaq. Karl-Kristian Kruse, KNT avaleraasartoortassanik pisassinneqaraluarluni avaleraasartooq ataaserluunniit aalisarsimanngilaa, qaqissimanngilaluunniit. Siunissami aamma tassa taamaattoqartuattassava? Taanna soorunami siumoortumik oqaatigineqarsinnaanngilaq. Tassa ukioq manna avaleraasartoorniarluni aalisagartassereernerup kingorna ukiut siuliini sanilliullugu pinngortitaq allaarnerusimavoq, aamma imaq nillernerusimavoq. Tamatuma malitsigisaanik ukiut siuliani 78.000 tonsit sinnitsiarlugu qaqinneqarput. Kisianni ukioq manna 30.000 tonsit taamaallaat avaleraasartoortassinneqartunik qaqinneqarsimallutik. Taamaammat pinngortitaq. Tassami pinngortitaq tassani pisuutinneqarsinnaavoq, kisianni KNT, tunisassiorfik Niaqorniniittoq avaleraasartorniuteqarpa? Tassa uani periuserineqartut malillugit nunatsinni angallateqartut kiisalu aamma nunatsinni ingerlatsinissamut soqutigineqartut pisassinneqarneranut periarfissaavoq nunatta avataani angallatinut allartornikkut avaleraasartoorniarnermut ingerlatsisinnaaneq. Kisianni tassa Ullumikkut nunatsinni angallatigineqartut qiviaraanni suli avaqqunneqarsinnaanngitsumik ingerlavigisussaassavarput avataani angallatinik attartortitsinermi aallaaveqartumik aamma aalisartitsisoqartarnissaa. Uani nalunaarusiami ilaatigut uparuarneqarpoq tassa avileraasartoortut tassani qinnuteqartut 49 amerlammata pisassallu killeqarmata makitsisoqarsimanngitsoq, toqqartuisoqarsimasorlu. Kinaassusersiortoqanngilaq tassani. Tassa naalakkersuisut sinaak tassani aalajangersaanerani malittassat aallaavigalugit taamatut inissiisoqarpoq. Tassa imaappoq, siunissami aamma taamaattoqarsinnaavoq makitsisoqarani aalajangersuisoqartassaaq kikkullu pisassinneqassannginnersut. Tassa qinnuteqarnermi piumasaqaatinik naammassinnissimanermi aallaaveqartumik pisassiinerit ingerlanneqarput. Taanna takuneqarsinnaavoq taamaattorli massakkut ukioq manna killiffigisumik ukiuni tullernut avaleraartoorniarnermi periusaasut ukiuni kingullerni misilittagassat malillugit qanoq isikkulummik allanngortitsisoqassappat allannguutaasinnaasut pillugit ukiup matuma naajartornera nialersuinerit ingerlasussaapput ilaatigut susassaqartut peqatigalugit aammalu ilaatigut upernariaani siunisuinermi aamma politikkikkut qanoq tikkuussoqarsinnaanersoq ilanngullugit nialersuinermi ilaasussaavoq. Karl-Kristian Kruse, nakkaterluinnaatsu illit politikkikkut inissisimanera aallaavigalugu piginneqataaffigisat, imaluunniit tassami taamanikkut piginneqataaffigigakku ukiortaap kingornanut allaat. Avileraasartoortassanik agguaassinissamut qanoq akuunerit arlaatigut siumoortumik takusinnaasimanngiliuk? Tassa soorunami naalakkersuisunngortinneqarama decembarip 12-ianni, taanna sioqqullugu decembarip qulaaluaani KNT ataatsimiinnerani nalunaarutigaara tunuarlunga, taassumalu kingorna pisut KNT ingerlanneqarnerani tunngasut annerusumik akulerisimavigisimanngilakkka, aammalu uani ilaatigut ilisimaqqissaarpara qinikkatut 1998-imi sulinermi sumut killeqarnerput aallaavigalugu aalajangiinissaq sumiinnersut peqataaffigisinnaasagut soorunami. Taamaattorli uani ukiup ingerlanerani aatsaat maajimi uannut ilisimatitsissut takkuppoq. KNT qinnuteqartut akornanniittut ingerlaginnartumillu nalunaaruteqarpunga tassani uanga aalajangersaanermut peqataasinnaanera. Uani aamma misissuititsinerup oqikkarneqarnera takugaanni eqqartuusserisunut nalilertinneqarpoq. Qanoq kinguneqartitsisoqarsinnaanersoq kisiannili erseqqissumik oqaatigineqarpoq. Kinguneqartitsinnaanermut pisussaaffimmi takusaqarsinnaanisi uani misissuinerup inernerani. Aalisarnermut Naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, qujanaq illillu. Qaleralinnik suliarineqanngitsunik sinerissap qanittuani pisaasunit akitsuussiinermi 20 millioner koruuninik aningaasanut inatsisissap amigartoorutigiumagassaasa ilaannut Aningaasaqarnermut Naalakkersuisup matussusiiniarnera KNAPK-miit kingumut isornartorsiorneqaqippoq, tamatumuunakkulli siunnersuutitalimmik. Kattuffimmiit siunnersuutigineqarpoq nunatta imartaani qaleralinniat tamarmik assigiimmik nammaqatigiittariaqartut. Sinerissap qanittuani aalisartut kisimik akitsuussiiffigineqassappata qaleralik suliarineqanngitsoq kiilumut 4 koruuninik akitsuuserneqartussatut Kattuffimmiit naatsorsorneqarsimavoq. Nunattali imartaani qaleralinniat tamarmik akitsuussiiffigineqarpata kiilumut 60 ørenik akitsuussiineqassasoq naatsorsorneqarsimalluni. Taamaattumik qaleralinniat tamarmik assigiimmik pineqarnissaat KNAPK-miit oqariartuutigineqarpoq. Takornariarfissanik najoqqutassiisartup nunarsuaq tamakkerlugu tusaamasaallunilu atorneqarluartup Lonely Planetip Kalaallit Nunaat takornariassallugu piukkunnaateqarluartut qulit akornannut inissippaa. Takornariarfissat nunat anginerit soorlu USA, Uruguay, Australia aamma Japan akuleruffigimmagit nunatsinni takornariartitsisartunut tamanna nersorinnissutaavoq, Visit Greenlandip pisortaa Anders Stenbakke oqarpoq. Nunat takornariarfissatut piukkunnaateqarluartut qulit akornanni Botswana siuttuuvoq, Kalaallit Nunaat qulingiluaattut inissisimalersoq. Qulequtarisatsinnut silaannakkut imaatigullu angallassinermi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivitsorneqaqqikkallartoq angallannermut ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Taamaasilluni ukiunut arlaqartunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutaasussaq aatsaat januaarip aallaqqaataani 2017-imi atuutilernissaa naatsorsuutigineqarsinnaalluni. aamaarluni ukioq ataatsimik sivitsuisoqaqqippoq. Naalakkersuisut siunniussaqarput kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissaq ukiup ataatsimi sivitseqqissasoq. Kingulliugunartumilli sivitsuisoqaqqippoq. Ilimanartumik qujanartumillu ukiumik ataasiinnarmik sivitsivinerup maannakkut immaqa nunngutaartaa maannakkut tikipparput. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfiusuni pineqartut suatungaaniinneri takulaariartigit. Tassa Qeqertarsuup Tunuani, Nunatta Kujataani, Tunumilu. Isumaqatigiissutaagallartumik ukioq kingulleq aalajangiisoqarpoq. Taannalu ukiumik ataatsimik sivisussuseqarnissaa siunniunneqarluni. Isumaqatigiissutaagallartoq Nunatta Karsianut aningaasanngorlugu 16 millioner koruuninik naleqarluni. Nunattunnut akisunngilat taamatut aaqqiissutaagallartinnit aaqqiissaqattaarneq? Tassami oqartoqarsinnaavoq taanna apeqquserlugu. Kisianni aamma soorunami soorlu ilisimavarput siorna kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiup ataatsimi sivitserneqarmat. Aamma Nunatta Karsianut aamma taanna naleqarpoq. Aamma soorunami maannakkut sivitsivigallarneq aamma naatsorsuutigissavarput aamma Nunatta Karsianut immikkut naleqassasoq taanna. Tassa taakkuupput siunissami qaangerniagassagut. Aaqqiigallarnerit nunatsinnut akisuut qaangerneqarnissaat neriuutigineqarpoq. Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu taakku ajornartorsiut annikitsualuit kisianni inuiaqatigiinni akisuut taaneqarsinnaasut taakkua qaangerniartariaqarpagut maannakkullu tassa ukiuni amerlanerusuni isumaqatigiissiornissat taakkua aappaaguminngaanniit suliarineqartussanngussammat taanna qilanaarnarpoq. Tullinnguuttorlu tassa kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ukiunut arlaqartunut atuutussap suliarineqarnissaa. Tamannalu torersumik suliarineqarnissaa ataatsimiititaliamiit neriuutigineqarpoq. Aappaagussamut tassa 2017-iminngaanniit kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat ukiuni arlaliinerusunut ila maannakkut oqaatigisinnaanngisannik ukiunut qassinut, kisianni ukiuni arlaliinerusunut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissat ilusilerneqarnissaat taanna suliaq tullinnguuttussaasoq. Angallannermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen maanna Islandimiittoq ullorlu naallugu ataatsimeeqattaartoq pissarsiarisinnaasimanngilarput oqaaseqartinniarsimagaluarlutiguli. Cztery, trzy, dwie, jedna. Polenimi konservativisut Inatsiseqarnermullu Naapertuutitsinermut Parti qinersinermi ajugaavoq. Polenip Inatsisartuini parti taanna amerlanerussuteqarluartunngorpoq. Sapaatiummat Inatsisartunut qinersinerup inaarutaasumik inernerata tamanna takutippaa. Qinersinermut ataatsimiititaliaq malillugu taasinerit 37,6 procentii partiip qulakkeerpai. Qinersinermi pisortasiortumik inernerup qinersivinni uuttuinerit taamaalilluni uppernarsarpai. Sapaatiummat qinersinerup naammassilernerani parti taanna aamma ajugaaterujussuarmassuk. Taamaalilluni partiip salliutillugu qineqqusaartitaa pialassullu premierministerinngussagunarpoq. Qiterliuniallu borgerlig platforminnikkut ukiut arfineq-pingasut pissaaneq tigummereerlugu tunniuttussanngorpaat. Pakistanimi Afghanistanimilu nunap sajunneraniit ulloq unnuarlu qaangiuttorlu innarlikkat annertusut ikiuiniartut paasivaat. Nunap sisoortoortarnissaa suli aarlerinaateqarpoq. Nunap sajunneraniit ulloq unnuarlu qaangiuttoq uiverneq paatsiveerunnerlu qaangiutilerput. Nunallu sajunnerata kingorna inuit ikinnerpaamik 300 ajunaarput. Taamaattorli nunap sajoqqinnissaanut nunallu sisoortoornissaanut annilaangateqarneq suli atuuppoq. Pakistanip avannarpasissuata ilaa Afghanistan aamma India ippassaq nunap sajunneranik eqqorneqarput Richterip uuttuutaanik 7,7-mik sakkortutigisumik. Nunarujussuaq nunap sajunneraniit eqqorneqarpoq ajoqusiinerpassuarnik malitseqartumik. Kisianni tassa qanoq inissisimaneq iluamik paasissallugu oqartussaasut ikiuiniaqatigiiffiillu ullumikkut aatsaat periarfissaqarsimapput. Naak avinngarusimasuniit paasissutissat suli amigaataagaluartut 2005-imi nunap sajunneraniit ajunaartut ikinnerujussuunissaat Røde Korsip naatsorsuutigaa. Vestbreddenimi Israelimiunit tigusaasimasunik eqqissiviilliornerit ullumikkut aamma nanginneqarput. Hebronimi Palæstinamiut untritillit arlaqartut akerliunermik ullumi takutitsipput. Inuit timaat Israelimiut malillugit Israelimi inuinnarnik saassussisimasut tunniunneqarnissaat taakku piumasaraat. Toqungasut timaat politiini sakkutuuniillu tigummineqarput. Akerliunermik takutitsinermi Palæstinamiut qaartartunik ikuallannartunik milloorput. Sakkutuut akillutik kumminik ilulinnik kassinnillu qulliliornartumik eqqaassipput. Juulleriartuaaq. Juullip nipitittagaa aqagu saqqummiunneqassaaq taamaalilluni. Tamannali pitinnagu qilinnaartuuseqqaalaarallassaagut juullip nipitittagaanut qalipakkat eqqumiitsuliallu. Tunngaviliisut allaallumi Dronning Margrethep siilikimik nipitittagaliaa Nunatta Katersugaasiviani aqagumiit alakkarneqarsinnaalissapput. Aana nunatsinni juullip nipitittagaa siulleq saqqummersinneqarpoq 1974-imi. Jens Rosingip sanavaa. Assut alutornarpoq. Nutaajunerusulli aamma saqqummersinneqassapput. 2012-imi juullip nipitittagaanut Malinannguaq M. Mølgaard ajugaavoq. Qalipagaq assut alutornartoq aamma aajuna. Taaguuteqarpoq Issittup qitornai. Takusinnaavarput tunumiut atisai, kitaamiut atisai, Avanersuarmiullu atisai. Alutornartupilussuuvoq. Qalipakkat juullimut nipitittakkanut tunngaviliisut pillugit paasissutissat atuarneqarsinnaassapput. Eqqumiitsuliat qanoq ateqarnersut kikkullu qalipagarineraat. Juullip uumatitsinniittoq ulloriaq ikittarpaa. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat aamma juullip nipitittagaanut sananikuuvoq. 1983-imi una sanasimavaa. Siilikimillu nipitittagaliaavoq. Taavalu una taaguuteqarpoq Taartumi qaamaneq. Qalipakkallu aamma eqqumiitsuliat juullip nipitittagaani tunngaviliisut assigiinngisitaartut saqqummersinneqarnissaat pingaartissimavaat. Qalipakkat ilai upperisamut tunngapput, ilai kulturimut oqaluttuatoqqanullu. Aammali ilaqutariinnermut tunngasut qalipakkat saqqummersinneqassapput. Pinngortitamullu nunattalu uumasui aamma juullip nipitittagaanni aamma ilaakkajuttarput. Juullillumi anersaava ukiut ingerlanerini allanngoriartupiloorsimanngilaq. Taamatut oqartariaqarpugut. Nuanneq. Juullimik pilluaritsi. Tassa juullip nipitittagaa 2015 aqagu Katuami nalunaaqutaq pingasunut saqqummiunneqassaaq. Suleqaterput Pipaluk Høegh massakkut Nuutoqqamippoq Nunatta Katersugaasiviani allagateqarfianilu. Aqaguma qanoq qilinnaartuussisinnaavimmi taava, Pipaluk? Tassa aqagu pisussarpassuaqassaaq 42-ussaanik, tassa taamatut juullip nipitittagai saqqummiunneqassagamik. Tamakkua imatut atorneqarsinnaasarput soorlu nassiussilernermut allakkerivimmi. Kisianni aqagu pisussanut tunngatillugu maani nikorfaqatigaara Helena Jensen, aningaasaateqarfik juullip nipitittagaata siulittaasua. Aqagu susoqalerpa? Tassa aqagu Katuap inersuaraani juullip nipitittagaa 2015 saqqummiunneqassaaq. Tassanilu eqqumiitsuliortua peqataassaaq. Aamma kulturikkut eqqumiitsuliornikkullu inuk malunnaatilik nersorniarneqarumaarluni. Aamma tusarnaartitsisoqarumaarpoq. Ja, Nordisk Koncertkor tusarnaartitsissapput aamma The Påhængsmotors nipilersussapput. Taavalu oqalugiartoqassalluni aamma taakkununnga saqqummersitsisumut nersorniarneqartumullu. Qaaqqusarlu aamma oqalugiassaaq. Juullip nipitittagaa toqqarniarneqarnerani suna pingaartissimavisiuk? Pingaartittuaannarparput Kalaallit Nunaannut tunngasuussaaq, ilisarnassaaq, taavalu aamma juullerpalulluni. Aningaasat isertinneqartut, tassa pisisoqaruni taava taakkua aningaasat isertinneqartut, qanoq atorneqartassappat? Atorneqartarput aningaasartuutinnut akiliutissanut soorlu naqiterneqarneranut. Taassuma saniatigut atorneqartarput tapiinikkut eqqumiitsuliornermut kulturimullu tunngassuteqartunut. Taava aamma maani nikorfaqatigaarput katersugaasivilerisoq Manumina Lund Jensen. Taakkua ilanngutassiami takusagut assigiinngitsut. Qaqugumiit takusinnaalissavaat? Aqagu takusinnaalerissavaat nalunaaqutaq ataatsinut, 19-it saqqummiissapput juullip nipisittagai. Assigiinngitsorujussuupput, nuanneqaat. Taava una aqagu tassa ajugaasutut toqqarneqartussaq juullip nipitittagaa nutaaq 2015-imoortoq. Aamma takuneqarsinnaalerumaarpa maani? Ilaana tassa marlunngorpat takutinneqassaaq maani. Aqagumut qilanaarpit? Assut. Ilaana. Qilanaartuaannarpugut aamma taamatut pisoqartillugu Katuamiikkaangatta, nuannertarnermik eqqumiitsuliortoq taanna ilagalugu aammalu nersorniarneqartoq peqatigalugu. Maanngaanniit qujavugut. Pipalumut qujavugut, juulli qanilliartuaa. Tassalu ullumikkut takutissinnaasagut taakkuupput, unnulli suli KNR TV-mi naaqqajanngilaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqassaaq sinerissamiit, arfineq-pingasuniillu aallakaatinneqassalluni nunatsinniit. Taakkuli pitinnagit Dorthea Johansenip silamut ilimasaarut saqqummiuteqqaalaassavaa. Aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.